Boss Samara. Boss Samara. To, maa n-nyɛ ni yi yɛri yɛtɔɣ shɛŋa maa bee? Ni yi yɛri maa di yi bi ŋmanila kaman halli ka n yihiri ya. A nya ŋɔ, bɛ ni sa kpɛna yili ŋɔ maa nti liri ya ŋɔ maa, di yi di nyɛla bɛ ni sa yɛn kun ya mi, n sa naan beni ka bɛ kun ya bee n sa naan kuna pahi ya? M bɛ ni sa kpɛna kaman nya ba, man suhu sa saɣim ya A suhu sa bi saɣim. A suhu sa bi saɣim. Domin ni yi yɛri maa ka yi di wumda, bɛ ni sa kana kani shɛli ŋɔ maa bɛ sa naan ku kana. Yi mi nini m-bi tiɣi ma. Yi ni mi ni mani n-suhi ya ka yi beni ŋɔ maa, n naan yɛli ya ka yi wum. M bɛ binshɛɣu ka n niŋ nyaŋkpuli ni pahi suɣuro, ka ti lee Yusifu yi kana ka ti lee n labi saɣisi o. Saɣisigu saɣisigu biɛɣu kam di mi bi taɣira, saɣisigu saɣisigu biɛɣu kam di bi taɣira. Ka n yiri kanna ka di nyɛla bɛ kanna liri ya maa, n ti yɛn yimi dahin shɛli nti kana ka bɛ ku yi zaaha sɔŋ, ka n kpe ya, Naawuni ku saɣi. ka n kpe ya polo. Di zuɣu man ni ku yɛr o maa yaa, ma yini m-be yiŋ ŋɔ, bee a ni man yɛn yimi chaŋ ti man yini m-be yiŋ ŋɔ. Yi wum di viɛla, yi mi bi lan wum di viɛla. Yɛn yimi. A ku tooi yɛn ʒiya di bia puuni pam. Wa, m biɛla wula ka ti yɛn niŋ? A yuuni yi, a ku yɛl o yɛtɔɣa, o yi o tam kam bee ka o yɛl o tamnimi, Duuma la Naawuni, nyini ni zu ti sɔɣi ti ka ti ni yɛn niŋ shɛm. A yi dɔɣi bia ka o tibili kpɛma, lala m-bala. N ni bola maa alaafee ka n bola maa. Dam ti zuɣu ŋun ti ti, dam ti ti, ti suhurami ti na bɔri ni ti nyɛvili chaŋ tooni, dam ti zuɣu ŋɔ ti ti. So saha kam ti ni ku yɛra yɛtɔɣa maa di bi kpɛri a tibili ni. A bi wum bɛ ni daa liri ti na nti tum ti yɛtɔɣ shɛli? Bɛ ni daa kana bɔmi neen bɔ ka bɛ daa ye maa neen sabila ni zipilisi ni ninkpariti ʒii zaa, man yɛma zaa daa ŋmami. Man suhu daa lan ka man sani, a mi yi ti kpi m maa, ti nɛm maa shee ti Duuma la Naawuni. Naawuni n-daa faai ti bahi, ti daa bi lan mi ti ni yɛn niŋ shɛm. Ka daa ŋɔnim zaa dabiɛm bi mala, ka biɛɣukam ka di nyɛla nyin min o yɛn chana, nyin min o yɛn niŋdi binshɛɣukam. N tɛha bɛ na ʒini liri nyini boo? NUC. Ka chɛ yɛlimaŋli ŋɔ na, n ku tooi yɛn pirim n zo maa zuɣu nti kɔŋ banima. To, amaa yɛlimaŋli yɛra, n ni tooi chɛ ka m min o ti bi lahi dola bee kaman m min o ka ti tuhi tab zuɣu gba m bi lahi niŋ ka ti mi taba. Ma, tɛha bɛ bi zaŋdi dindahingaŋa n-zaɣisiri paɣa. Di yi mahi ka a yɛli maa, di yi ku mahi ka a yɛn zaŋ dindahingaŋa n-yɛn kari paɣa ka di muɣis a maa. Di yi bi maha, naa zuɣu a ni kpe duu yina n-kahi o nɛma salo na n-kari n-zaŋ o labi ba. Yusuf maa daŋ nyo ee o yuli booni bo laa zo maa daŋ nyo a mi a ti chɛ ka n zaŋ a yuli m booni o a daŋ nyo N daŋ pa o. Ka wula ka a yɛn ni di na mahimi ka a mi eh din niŋ bimbo ti kpe bimbo nima ka laa yɛtɔɣa zuɣu kaman zaŋ a ʒili maa nyama Yusi Yisi ma Yisi ŋmaligi wula Yisi kpɛm ha ka chibisa nimaani nyini ŋɔ chani shɛm. Ka o ni ti yɛn yi daa kuna ka a a a bi ŋmaai jia. Boss Samara. Boss Samara. Hey, angulu puga zuɣu. Damchini. Amiliya. Ti ni daa kana ni yɛtɔɣ shɛli maa, di zuɣu ka a nya ti ka guura, domin a bi taŋ li ti o. Zuŋɔ amiliya bee ka lala? Ka di pa lala zuɣu ka a nya ti ka guura, yaɣa a chana. Ii, To a nya zuŋɔ ti ni zaŋ talim ŋmaai zaŋ bahi taa Shushan yi paana yili ŋɔ, o ni baŋ ni ti kana ka bi paag o. A wumya? Bash, ni ti zɔri ti maŋmaŋa ni ti lan lab pahi suɣulo. Lala ka o yɛli maa, domin Naawuni ka shɛli polo pahila ti ni ban ʒiya ŋɔ. Ti bɔra ka ti chɛ a TJ ka ti deei ti bini. Baas, di pala n wumdila balima ti yaɣi. Din zɔmi n maŋmaŋa. Take more action, Baas. Boss Samara. Sheegi biɛɣuni bia sa lan zaŋ talim ti a taba din paai Bash talim maa paami maa ti chama ti diri ti saha. Boss Samara. Samara, Samara, Boss Samara. Somiya! Yulimi nachibili zaŋ nyɛviya dibu niŋ nachiinsi ka dahama ko. Yulimi nachibili ni zaŋ nyɛviya dibu niŋ nachiinsi ka dahama ko. Boss Samara a nyɛviya ŋɔ dibu ŋɔ, a yi di saɣi a naan chɛli. Ka di pa ni lala dabisili kanna a gba biɛɣuni pali. A ni pirimi a bia da zuɣu tumdi tuun shɛli ŋɔ nyɛma maa bi mali. A yi bɔri paɣa ka o ti yɛli ni o lahi cha a baarila a maŋ suɣulo domin ninsali daliri pa zaɣ yindi. Ninsali daliri pa zaɣ yini. Samara, Samara. Boss Samara. Somiya! Samara, Samara. Boss Samara. Oh, Nchau. Inspector Tofik. Alhaji Samara. Ka wula ka a tumdi tuma maa shɛm? Ka lala ka ti gbaagi alikauli. Ti daalikauli puuni, di bi wuhi ni a chɛ ka bɛ naan di m bihi. Di zuɣu ka n kuri m maŋa. Laɣ shɛli a ni na ʒi n-deegi a tuma yɔri puuni, di double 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 kaman yɔri. Ka wula ka n yɛn yɔri a lala yɔri? Ka a lan chɛ ka bɛ muɣisiri m bihi. Ka bani n-tumdi tuma maa ka liɣiri yirina ka n yɔri a maa. Alhaji Bana. Inspector, bɛ a naa dirila a naa zaŋla liɣiri maa niŋdi a naŋgban biɛɣu maa ni ka booni ma yoli. Hmm? Alhaji, yɛtɔɣa shɛli a ni yɛri ka n kuli shim maa, n daa yɛla yi bi yɛn zaŋla inspector Tunteya na. To, bɛ ni zaŋ o na ka n na bɔri o soya. N daa kuli malila shili ni yina ka bihi maa call ma na ni n nya bɛ ni tuhi bibiɛhi soya shɛm ŋɔ. To o ni yɛli lala ka n yɛli ba ya bi zaŋ ba chaŋ ti ya bi na kpari ba bɛ zaŋ ba ʒili ka n ti bahi ya ni kana ka di find solution maa. Ka n ti yɛn kana ka Inspector Tunteya ka o pun nya soli n-chaɣi bɛ kpariba. Paɣa n-nya m bela tuma maa ni ka a kana paai ma. O kamina ni o ti cheegi m puli ka a bɔri ni a cheei man ŋun ʒiya ŋɔ man Inspector Taufik puli. A ni yɛli ma shɛm maa, n na bɔri ni n sabi gbana chaɣ labisi o ni yi shɛli polo. Yɛtɔɣ shɛli ni mali zaŋ tahi la n na beri yɛtɔɣa ni. Expector. Alhaji. Di chɛ ka yɛtɔɣili ŋɔ ka di di saha. Alhaji, n wumya. A wumya? N wumya. Di chɛ ka di di saha dama naa sunsuuni. Inspector Taufik. Mr. Samara. N dii baŋ naa ku tooi n wɛki ka bɛ yihi paɣa maa n-tahi luɣ shɛli polo man ni waa hankali shɛli a ni yɛn zaŋ ka di yooi nini yi pɔbi ka neena ka di pa lala din doli di nyaaŋa la a ti ku bɔri li. Tata Tunteya, you are welcome. Thank you. Asante da kanna. Jami yerma bo. I don't want to pan. Ai. Ni kana kan shi ka zuciya nyɛ ba leshin. Yes. An yana kana a san kan da shi na ŋɔ maa. N wum a yɛltɔɣa pam before ka naan kana ya ŋɔ maa. Mi ni kana maa di ŋmanila bɛ ni shiri ku yɛli yɛltɔɣa shɛli maa laa n-nyɛ li. A nya n zaŋ a kpalim zuya nti gbuni ya ŋɔ ka o kee dealers maa ka yi den tumdi tuun shɛŋa maa. A nya o nyini poliŋga ka a zaŋ a maŋ ti a zaŋ a noli nti zaŋ m pahi ka o kee dealer zuɣu ka yi ben tumdi chuuta shɛli yi tumdi ya ŋɔ tiŋgbani maa. Di lara, di lara, ka lari zuɣu ka n kana. Nimmɔhi yɛltɔɣa ka n yɛri a maa. N be ya ŋɔ, a mini ba, n be ya ŋɔ n tumdi tuun shɛli maa. Ti bukaata yi mali a sani, ti bukaata mi yi lan saɣim, nyini n-chɛ ka di saɣim. Amaa man ni yɛli a maa, n yɛn call la regional commander maŋmaŋa. A wumya boo? Ni yɛli a maa, nimmɔhi yɛltɔɣa ka n yɛri a maa. Di zuɣu, di yi pa ni a niŋla nimmɔhi n-chɛ a ni deeri bribe shɛli maa, a ni tumdi tuma maa ka bɛ yɔri a maa, bukaata bɔ a mali li kura, ka lan chaŋ ti zaŋ a maŋ paɣi ka o kee di la zuɣu. Zom Naawuni, nyin poliŋga, eh, nyin poliŋga. To man ni yɛri maa, n chani m maa, ni chaŋ ti kooli m paɣa solo. Inspector Tunteya ŋɔ maa yaa. N mi ku booni Inspector Taufik ka bɛ zaŋ na nti pahi n zuɣu ka a ti kana nti bɔri ni a cheegi n puli. Naan tahi report ti ti regional commander. Amaa Inspector Tunteya ŋɔ maa yaa n ni bi niŋ nimmohi ŋun saɣim m bukaata. Di baŋ ni yi niŋ a shɛm biɛla din ni ka a kana. Rashad, a ni kana shɛm ŋɔ maa, di niŋ ma nyaɣisim pam. Ka che a daa pun bi kana, man maŋmaŋ gba nyɛla ninvuɣ so ŋun di yɛn paagi a na a yiŋ maa ni. Pumpɔŋɔ yɛtɔɣa maa ni yi pa chani shɛm maa, di chɛ ka man gba zaaha n yi chana n-ka suhudoo. Yi n ka suhupiɛlli, n yi yi sambani polo n ka suhupiɛlli, n yi ti kpɛrina n lahi ka suhupiɛlli, ka chɛ m baaba mini m ma napɔŋ bu shɛm ka bɛ yɛli ma lala yɛtɔɣa maa. N tɛha lala yɛtɔɣa ŋɔ maa mi n yi bi yɛl a li ka a baŋ a yɛn niŋ shɛm ka ti yi lahi yɛla ŋɔ maa ni. N tɛha m baaba mini m ma Bɛ ti n-ti yihi ma bɛ bihi ni. M mi da je m mini a zuɣusimli ŋɔ maa zuɣu, ka di ti lahi nyɛla n kɔŋ m ma mini ba. Dinzuɣu ka m bɔri ni n yɛl a, ka ti lee chaŋ ti paagi Alhaji n-yɛl o ni bia maa ni pumpɔŋɔ di nyaŋ a yaa, ka a lee wuɣi a nuu ka chɛ bia maa yɛtɔɣa. Yusuf. To yɛlima. A nya ya, yɛtɔɣ shɛŋa din beni, a bi nya ni ku kana di zuɣu, lala yɛtɔɣa maa zuɣu n-di tahi ma maa. To. A mi ni ti n ku doli ma, a ku tooi nyari fitiina ka m beni, m mi ku tooi nya fitiina ka a beni. Lahi nyɛli. A baŋ a o? Ɛɛ, lahi nyɛli. A gɔgaligi nyɛla n gɔgaliga, ka n gɔgaligi nyɛ a gɔgaliga. A baŋ O yɛma. To amaa problem shɛli din beni alahiʒi bia maa ka n kuli yɛli ni ti yim o yɛla ni ti cham ti paagi alahiʒi maa. Yɛlimaŋli ka a yɛli maa amaa chaɣ ti na doli li biɛla biɛla n nyari n yɛn kana shɛm. A baŋ domi Naawuni zuɣu pumpɔŋɔ n gba bi lan gbihiri o Naawuni zuɣu a ni kuli yɛli ma n wumya ti ni baŋ ti ni yɛn gbaai shɛm ka ti lee kuli labi ti n-ti lahibali a baŋ a o a miri ni ti a ʒili yɛli ni a ʒi bini ka a kɔŋ li ʒibu maa suhu a yɛli o ni a ku tooi ʒili amaa a yɛn fɔɣisi ni a ʒili a maŋmaŋ ti kabisirimi. To ti ni ku yɛn niŋ shɛm chaɣ ti ku na ku lihi n-doli li biɛlabiɛla nya a wumya o? Di zuɣu ka n gba ku kana maa. Laamba, din ku nyɛ shɛm m-bala maa. Dinzuɣu di tu ni ti ku labi nti Di chɛ ka di mali yɛl o di ni suhubiɛɣu. neesim ni nyɛ A ni ku shɛm. yɛli ma n gba wumya. Shiri chaɣ n labi yiŋa baŋ a o. To di ka yɛtɔɣa shɛli. Ka chɛ biɛɣu n neema n gba na bi su kom, ka n faai ti su kom. Yɛtɔɣa ŋɔ zuɣu ka To di ku nyɛ shɛli kam zaa di yi tooi bela ni di ni kari a naba ni. So din ka n yɛri maa pumpɔŋ n zo niŋ ŋɔ maa yɛtɔɣa ŋɔ maa bu shɛm shɛm zaa ka n zo niŋ ŋɔ ka bi taɣi ma zali soli zuɣu. So di chɛ ka man maŋmaŋ gba zaa n yi chana n ka suhudoo. Samara, Samara, oh Samara. Somiya! Samara, Samara, oh Samara. Oh, Joe. Samara, Samara, oh Samara. Somiya! Samara, Samara, oh Samara. Somiya! Samara, Samara, oh Samara. Oh, Joe. Samara, Samara, oh Samara. Somiya! Samara, Samara, oh Samara. Somiya! What? Ba. Man daa yɛla ya ti n kpɛm. Di suhula ka ŋuni m bala. Amiliya paɣa n suhu ka binshɛɣu niŋbu ka ti kpɛm. To to faai ti bahi Naawuni zuɣu. Ni faaya bahi. Faai ti bahi. Baal o ma ni n faai n ba bahi ni bɛ Dinzuɣu ei yi ni gbaari ma shɛm maa n je lala. To yiɣisimiya bɛn faaya ba, yiɣisimiya, yi ni ku boli n yuli maa yi tiligim mi. Zuŋɔ bahi Baal tun maa ni m-bɔŋɔ. Bash. Samara, Samara, Boss Samara. Somiya! Yulimi nachibili zaŋ nyɛviya dibu niŋ nachinsi ka dahama ko. Yulimi nachibili ni zaŋ nyɛviya dibu niŋ nachinsi ka dahama ko. Boss Samara a nyɛviya ŋɔ dibu ŋɔ a yi di saɣi a naan chɛli ka di pa ni lala dabisili kanna a gba biɛɣuni pali. A pirimi a bida so tumdi tuun shɛli ŋɔ nyɛma maa bi mali. A yi bɔri paɣa ka o ti yɛli ni o lahi cha a baarila a maŋ suulo domin ninsali daliri pa zaɣ yindi ninsali daliri pa zaɣ yini. Samara, Samara, Boss Samara. Somiya! Zama n-bɔŋɔ Dɔri maa yɛn na yɛrimi m-bi wumda to zuŋɔ Naawuni gafara kuli pɔi Naawuni zuɣu di yi pa n-nyɛ Naawuni zuɣu to naɣila mani. Chɛli kpɛmi o ni. Shiigiyanka n duuri wa n chaŋ n yɛli ban daŋ tooni maa Ready? Action. Kill him. Naawuni zuɣu a bia mini o yidana maa yɛltɔɣa maa di yɛla kpalim mali ma tɛha pam ni pa ni yɛli saha shɛli ŋɔ ni. Naawuni zuɣu to di na kuli mi o ni gbaari li shɛm. Naawuni zuɣu lala yɛli ŋɔ maa Naawuni zuɣu niriba mi o ni gbaari. Kuleba gari maa. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Oi, Rashad. Ne wala mbɛ? Battery. Na. Tuwa dewra. Na. Tejera. Rashad alafi wula. To. Rashad wula. Ka bɛ bole nyo la. Gamo ka bɛ nyɛ yɔ. Yɛlimo. To Alhaji. Rashad. Alaafee ka ti kana. A nyɛ yi kpɛrili m ba. To. Abida zuɣu ka bɛ bo shɛm. O. Ni wula. Naawuni zuɣu. Abida zuɣu ka bɛ niŋ o shɛm. O zuɣu ka bɛ bo shɛm. Naawuni zuɣu. Ti a tini ashibiti ni ka ti ku yi n-zaŋ n doli na maa. Ka yi nya daliri din zuɣu? Ah. Ti a ti lan maa kamani di wuhimi kaman o gba bɔri Abida m-bala maa. Ka zaŋ maŋmaŋ buri ka o biri bɔri ni bɛ nya ka bɛ nya ma ka zaŋ n gbaagi o bu o shɛm. Maa ni ŋuna yɛltɔɣa m-bala. Asia, ma yɛltɔɣa ŋɔ na kpari wumbu. La Abida zuɣu. Abida zuɣu ka bɛ bu o. Ka bɛ niŋ o niŋdi shɛli bɛ ni niŋ o. A dihi tam mi. Asia. La yɛltɔɣa ŋɔ na kpari wumbu. Ma ti bi mi Abida ni so shee nyini. M mi yi kpɛrila m-ba Alhaji. Oi. To Alhaji kaman di lee kana din ti suha. Yɛlimaŋli ka di zaŋ Abida labisina. Ai, n labisi Abida ŋun na. Ni wula ka alaafee yɛltɔɣa ka a tɔɣisiri ma maa? N labisi bɛ ŋuni? Chimi ka maa gba ni yɛli shɛm maa ka yɛltɔɣa m-bala. Bɛ labisi paɣa lala. Awa di bi ŋmanila daani ka a chaŋ ti piigi ka lahi je ka yɛn zaŋ labisi. Oi, yɛltɔɣa maa ti yɛli ti la. A ʒe wum ma. Awa chimi ka yɛltɔɣa ŋɔ tibisi. A mi la din kɔhiri m-bala daani ka a chaŋ ti pii na nti lahi je ka yɛn labisi li. Bɛ daadam m-bala. Oi, bɛ labisiri paɣa ŋɔ. Niri lala. Di din niŋ ka ti kɔŋ bihibu maa, so man ni kuli lihiya ka ti ni ku Alhaji ka a di lihi ka ti n ku zaŋ o labisina ka m mini n zo maa ka ti lee nya ka chɛ ti bi nya yɛlimaŋli ti bi nyari gom bihira. Zo n suhuri a yi kpɛrila maa din dii nyɛ o daalaafee kalinsi maa ni ni tib o. Maa maŋmaŋ mi ni nyɛ ninvuɣ so laɣiri kam ni yɛn di niŋ ka o nya alaafee ni tib o, amaa nyin pahi n suhir o. Amaa ka a ti diri fiila shɛli maa ŋuna ka fiila m-bala maa, bɛ labisiri paɣ la a. Alahi tibila ka biɛɣu kam laa ka bɛ bi niŋdi ti. Bɛ ku o ku nya n zuɣu o yɛn bi Bɛ niŋdila biɛɣu kam lala maa, yɛlli kam di malila tariga. Tariga. Ka chɛ ma Yɛlli ni kam kula malila yaa ku tariga. di suɣuri ka n zaŋ o labisi ma. Domi bɛ ni niŋ shɛm amaa ti bɛn ku tim ma. Ɛɛn, tɔ nyin ku zo n suɣir o ni ti ba a yi kpɛrila maa. Amaa din beni nyɛla, man daa yɛla, yɛn yɛn bola polimbihi ka bɛ kana ti yuuni yi zuɣu a yiŋ maa ni. Di zuɣu zo n suɣir o. Maa wumdi yɛla maa. Rashad zo n suɣir o. A yi kpɛrila maa ni tib o. A wumya boo? Ɛɛn, di zuɣu zo n suɣir o. N daa zaŋ suɣir o m-bo linjimanima ka bɛ vihi yɛtɔɣa maa zuɣu. Lala ka Alhaji yɛra maa. Bee wula Haji? Lala n-nyɛ li. A wumya boo? Ni zaŋ o labi yiŋa. Ni zaŋ o labi yiŋa. Din nyɛ shɛli kam ni boli a na. Chɛ Alhaji ti bi lihiri o. Ni nyin di zo n-suɣir o, ni tib o, ni chɛ ka bɛ tib o. Aisha, yɛtɔɣa bili bɔŋɔ. Alhaji, a yi ba Aisha, di bi ŋmanila n daa pa nyɛ mi. Tun ŋunim maa zaa yɛtɔɣa bihi zuɣu ka man daa kuli labiri m mini kpaŋ maa, a ŋɔ di daa faani nyɛ dini. Naawuni zuɣu Aisha, ka yɛtɔɣa bihi ka zo maa kana ti yɛli ti maa o. Ma shumi ka di ku pɔri ni o ka a ti kuli yɛla yɛtɔɣa. Naawuni zuɣu ka tom kuli bi zo n suhu gba ni o yɛn labisila Abida na. Ni niriba shɛli ni ku niŋ a ŋɔ zaa, so yi di ti ma na gba daa kana ti yɛli ma lala yɛtɔɣa, a ni tooi kana ti yɛli ma li. Alhaji di saɣi yɛtɔɣ shɛŋa bɛn ka ŋmani m bɔri ni n wumdi li domi di mali biɛrim pam. Oh. A yɛli ka wula ka ti yɛn niŋ? Suɣuro ka ti ni ku yɛn bahi. Ma ti ka ti ni yɛn niŋ shɛm. Boss mi ni ti kana da kulu Bee o ti pun gari ka Di nyulo garimi Naawuni zuɣu ka ti nyulo maa. Mini boss di yaa bi viɛla. Mini boss bi viɛla. O yi pala ŋun ni tiligi. Paul, Paul, ni tahi pam, niŋ waai. Zuŋɔ bɔ naa wula yaa. Kana boy, I'm almost there. Kana, kana, Chemel para office. Kana, kana. Drop your gun down. In my hand. Drop it down. Where you gonna run? And where you gonna hide? Policeman. Yeah, you know. Can you remember? Yeah, you know. Police. Bɔri binshɛɣu sani n bɔri ni a kolli yi poli m paai kpɛm maa Isaje maa n chɛ ka o baŋ ni ti kpɛhi a nuu ni fast. Yili ka boss yɛri maa ka niŋ yɔn yɔm. Hello? Hello? Come on, Gasha. Hello. Yes. Inspector. Na'am. Eh, Bama, Bama. Eh, Bama. Eh, just right now, right now. Right now, right now. Eh, Where? eh, ni ma shi. Yo, ti kpɛhi o nuu ni. Yes. Yeah, 30 minutes time. Ti nimbili ni bi paliya. Yin kana yin paagi o dead body nimaani. Yeah. Yɛtɔɣa m-bala o. Bɛ gbaai cockroach ka a ku. Ti chamiya, ti chamiya, bɛ wuhi ma bɛ ni be shɛli gariya. Tola. Paul, dem marafa maa, ŋun dam, ŋun ŋme ŋ-ŋmaag o zuɣu. Zaŋ chaŋ police ti kanna. Ti cham nimaani. Ti cham. Wala yi yiɣili yiɣili ŋɔ nyin zaɣ bilifu ŋɔ ka bɛ zaŋ a na a guli polisi ka a chani ŋɔ. Zɔri zɔbu ŋuna anzu amaa tiligibu ŋuna a pala ŋun ni tiligi. Ban daa kana ti faaga maa police maa bɛ baani bɛ daa bi zaŋ a kuli ka a ti m be bɛ yiŋa to zuŋɔ zuɣu ka Naawuni daa tiligi a dindali maa. A daa na malila saɣibihi ni a di, to di zuɣu ka Naawuni daa chɛ ka a tiligi maa. Ya zuŋɔ ni gbaagi ŋɔ yɛn yihila a puuni binsaba n-chaŋ ti wuhi n buɣisi ka o baŋ ni n shiri gbaag a. Domi sheeje tali ka a daa niŋ maa, a daa yɛn chaŋ ka ti ku a, ka polinsi maa gba ka ti niŋ sheeje tali n-chɛ ka ti zo ka chɛ a. Mirim ma na. A mirim ma na ka a. Shee je shim di bi nyasa. Naawuni zuɣu ti ku karimina m mini n zuɣu n ku daŋ yibu n kanna ka di ku nyɛ yɛyɛ ka ti ni da ka ti nya a bia maa ka bi ŋme n-sɔŋ. N-ti ŋuni? Yɛla a bi Yusuf. Yusuf? Ɛɛn, bɛ ŋme o sɔŋ nimaani. M bi Yusuf. Naawuni zuɣu a bi Yusuf. M ba yi daŋa. Naawuni zuɣu ninvuɣu yɛn Zuɣu a nyɛla shiri lana. M ba yi daŋa. Naawuni zuɣu ninvuɣu yɛn tɔɣi ka o yɛri ma. M ba yi daŋa mi your face. M ba yi daŋa m poli na tɔ ŋun nam. Naawuni zuɣu ka n Naawuni zuɣu ka ti yɛri ma m ba yi daŋa. M bi Yusuf. M ba yi daŋa ŋun maa a ni tim bɔri yom yom doli ti mini a naan chaŋ maa amaa ti bɔrila yom ti chanila shɛli polo. Naawuni zuɣu ti mini a naan chaŋ ka a tiri nya. M ba yi daŋa zuɣu maa so tiŋa. Ti ni yaa tiŋ ŋɔ maa yɛlimaŋli ti yaa tin kuli. Naawuni maagi a suli. Di bi viɛla Naawuni zuɣu. Wa. Nama. Naya. Ka zama m-bala. Ka zama m-bala. Ka shɛm kumdi dabilim. N kumdi dabilim ka bɛ gbaai ti bihi n-ku. Zaɣ yi saha bob di zama m-bala. A ti nya maa. A piri nam zuɣu paɣa ŋɔ. Ka kumda ni doo nya. N nyɛla paɣa fa. A piri nam zuɣu paɣa ŋɔ maa. Ŋun niŋ ma shɛm. Fati, Fati. Mini ni niŋ shɛm. Paɣa suɣulo, mini ni niŋ shɛm. Dini ka a yɛn niŋ di puuni? Mini ni niŋ shɛm. Dini ka a yɛn niŋ di puuni? Ti ku lahi nya bihi maa. Amaa lala ninvuɣ shɛba ti kpɛhi ba nuu. Ŋuna ka a yɛn niŋ kpɛhi ba nuu? Ti kpɛhi ba nuu. Mama yaari mini ni niŋ shɛm. Di nyaaŋa a ni wum yɛtɔɣ shɛli din beni. Naawuni maa ni tooi nya ka bi tum N dee taba paɣa maa. suɣulo mini ni niŋ shɛm. Paɣa fa. Di niŋ ti nya ninkurigu maa zaa doli mini ni niŋ shɛm. Oi Naawuni, bee ŋɔ Naawuni. M bɔŋɔ la ka so naai hali ma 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 yiri tuma ni na so ka yɛn ni doo nya ka paɣa ka sɔɣa ka bi kana ti di bihi maa zaa nyɛvuli ka bihi nyɛvuli ni. Oi. zuɣusaa ŋɔ. Kawula. Inspector Ntuya. Ka bɛ yaa baani. Bɛ zaa bɛ daŋ. Kɔpiri jɛŋɔ. Kɔpiri Chicago. Kɔpiri jɛŋɔ le. Ka bɛ na. Inspector Ntuya. Naam. Oh, bi maa yaa. Bi biɛhi maa bi bi lee wumla ti yɛla bee? Amaa ni kpaɣindi maa ni daa yɛla yɛltɔɣa shɛli la a bi zaŋ li tum tuma bee? Dama bɛ yi ku so yi ku yɛli ti ni bi be kpe ti ti yɛn kana ti ni nya ba dini. Ti mi di tu ni bɛ ni ku yɛli ti bi be kpe ka ti ti yɛn kana ka ti nya ba dini. A yɛli ba tɔɣ shɛli maa, m mali li tumdi tuma bee? Bɔ chɛ ka m bi mali li tumdi tuma? Ti ni mali li tumdi tuma, ti naan ku nya so ti tooi kana kpe ŋɔ. Amaa niriba maa yaa bɛ bi piri ka m be wɔri Naawuni zuɣu. Bɛ din ni be shɛm maa din gari bɛ dini. Yɛltɔɣa m-paai shɛm, shee nimmohi ka ti niŋ. Sama operation maa sama o zo sai ni ti chaŋ ti gbaai small girl maa na ka ti chaŋ ka boy la sa diri fiila shɛli laasabu wumli an baŋ ni ti yuli chaŋ katiŋa Ah. Dizuɣu always man bɔŋ ti nyurila tab maa. Yundi n bɔri ni yɛli la boss. Sɔ maa, di sa chɛ biɛla ni bi sa gbaai ma. Sa apply la n zo maa, o sa ŋmɛ duuna luhi luhi shɛli polo maa. Lala time maa sa sa kookili ni marafa maa to lala time maa sa chɛ ka lan zo maa sa bi tom tiŋgbani ni maa. Ba ka lala. Sa kookili mi ka marafa maa lɔki. Bash bash. Hey. Tola. Boss. Ya polo taba ka sa dana sɔhama maa. Naba biyo la sani maa. Sometimes yɛn wuhi ni a ni binyɛri shɛŋa gba. Di shɛli n zoma n daa zaŋ zaŋ chaŋ ki ti da tab shɛli maa, a sa bi chani nimaani ti darili. Back there, mi ka la niŋla mistake a wum o. Sometimes n je lala, n life puuni n hitirili pam. Senior. Yeah. Man bi taai lahi Yes. Small boy so so police man saka tuma. Sa mi to wi. O mi bia maa? O ko a sa ku chaŋ ti ŋma kona n yina ka shije ka ti sa ni o duli n duli. Sa ku chaŋ ti kuwa ka suu maa ʒiya guli o. Fast. O ti kuli naala ka m mali o zali na. Ka yɛl o. Mi na o zaŋ a tuma diɛm. Ka yɛl o ya o tabi paɣaba zuɣu ka o pirim ka yɛn kpiri shɛli o ni kpiri maa. So a sa gɛto ŋɔ a sa clear o. O chaŋya paɣa sa wuhi. Sometimes di zuɣu ka n fiili ka n chani operation ka a beni maa. Boss man, tuma ŋɔ man ni baŋ li gara. Ka ni mani. Man ni baŋ li gara nice m-bala. Ma niri wuhirila eh, so tuma ni o ti baŋ li gara. Bɔri ni ti sa kani ka nim su area. Awu. Thank you, thank you. Naawuni zuɣu this time din chɛ ka ti lahi ka free maa. This time Naawuni zuɣu bɛ ni pa zaŋ wala m-pa fo maa ni na. Askila. Yeah. A yɛn pɔi m-paɣa maa. Yeah. A ti gbaai o ya. N chaɣ ti conceal o. Kai! N conceal o wula? Wula conceal o ka. Ah! Di tu ni ti zaŋ o sɔŋ ka di kum. Boss, a yɛn shɛm a ka o yɛn shɛm a yɛma ka o yɛli ma. Ka ti to o. Ka tubu. Ba niriba shee ni bɛ yihi bɛ nyɛviya ka yi yɛrila yi ban tɔbu yɛtɔɣa. Ba ti yɛn tɔmi ka ku o. Nyɛvili ŋuna a to tuni ŋɔ di gari dee. Sister Naawuni zuɣu lala poli m paɣa maa ŋuni ku kaman ŋun ni ku kana Naawuni zuɣu ti kɔŋla ti ŋun ti maŋmaŋa ti kɔŋla free niŋ o. O ko zuɣu ti dunia biɛhigu bi nyaɣisa. Di tu n-ti kpe o nuu ni ka o baŋ ni sheejanim beni ka sheeja. No worry, o biɛɣu ni pali. But after here, n chaŋ guy maa sani. Sohila, a sa chaŋ ti deei bullet la sa sani la. Naba, n zama nyaŋ sheeje pam. Police nim bi so bɛmi ni yaa. Boss. Yes, sir. Yes, sir. Zora. Naam. Ababa. Ɔʒiya. Kama. O be duu. N zaŋla pini ŋɔ zaŋ ti a, a ba yi kana ka a zaŋ ti o. Amen. Yulimi nachibili ni zaŋ nyɛviya dibu niŋ nachinsi ka dama ko. Yulimi nachibili ni zaŋ nyɛviya dibu niŋ nachinsi ka dama ko. O samara a nyɛviya ŋɔ dibu ŋɔ, a yi di saai a naan chɛli. Mohammed, bɔɣa yaa mali luhiri shɛm maa. Nyin ŋɔ niri ko n-puhi jiŋli a ni yo furi hali. Mohammed. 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 Kai! Asia! Bɛ ni teei yɛltɔɣali ŋɔ. Kom! Mana alahichi mini maŋa. Kai! Asia! A suɣiri o. Zo n suɣiri o. A ʒiya di pun niŋ binshɛli shɛli din niŋ maa Naawuni gaafara mani alahiʒi. Naawuni zuɣu a yɛn beni a gba lan kɔŋ a nyɛvili hali man gba yɛli yina mani bee n-chɛ ba din niŋ ka m be duu zuɣu. A ʒiya yɛli pun niŋ yɛtɔɣa maa pun niŋ. Din kpalim nyɛla man mila ni yɛn doli so shɛli lala bibihi maa n-kpɛhi ba nuu ni. Di zuɣu zo n-suhir o. Mani naa yɛn yɛla shɛm, naa zuɣu a yɛn ku saɣi. Yi shɛli n ni zali a kom kpini maa ni maa, a lan chɛ ka ti kahi kpe ŋɔ ni. Kai, a ʒiya! Chɛli a yɛtɔɣa maa, kamkam ka ti bi chana. Ti bi chani shɛli. Binshɛɣu mi n-kani n-diri kpukpali wolli. Ti bi chani shɛli. N daa ku yɛli ni di fɔɔsiri bia ŋɔ ni o bom doo, di fɔɔsiri bia ŋɔ ni o bom doo. O gba zaa saha ni paagi doo ni yɛn nyɛli ŋun yɛn po doo la. A ʒiya di pun niŋ. Naa zuɣu di niŋ maa saha mii sababa. A ʒiya yaa kpaŋ suhuri yɛn bola linjima ka bɛ kana ti guli yili ŋɔ. Binshɛɣu n-kani n-damda. Din niŋ maa di tarigi dala tarigi maa ʒiya. Boss Samara. Barman. Barman. Ba. Hey, buddy, ʒini ya! Hey, sorry. Stop. Ba, tin di kpɛri na maa, ka a bi damma ni bɔl maa ni gba. Boss yaha. Niriba ayi shɛba di ʒila kpe. Mi ni di yuli maa hankali di kala bi ni. Di ŋmanila a bi damma ni o yi damma ni. Yes, tin kpɛna n-nyɛ boy so mini kpɛri so ka bɛ ʒi kpe maa. Tɔ amaa ni zani boss nyaaŋa ka ŋmaligi n biɛni nya ba. Man nyɛla din yira mi zaŋsim ka bɛ ni. Nyɛla bin yira mi zaŋsim ka bɛ ni. A yi yɛli ma ka hankali kpa kana ka kaman lahi gɛli maa m-bala. M bi nya goli maa viɛnyɛla amaa gɛli maa ŋuna m-bɔŋɔ. Tɔla! A nya a bida n-nyɛ o mini o yidana maa Bani m-bala. N ku nya ba maa bani n-kuli m-bala. Ti yɛn pirigi ba la dibaayi. Ti yi nyu binyahari ŋɔ maa naai, ti yɛn gbaai ba ka pirigi ba din ni ka bɛ yɛn yi ninsal ni ku ka nambɔɣu. Boss Samara. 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 Body. Hey. 怎么办？Vamos, vamos, vamos. Vamos. Paul, gbamo, mi ka chiko kucho shelo. Gbamo ni mani. Paul, gbamo mi ka chiko nu shele. Gbamo. Dire chiko dam. Paul, gbamo se ni mani. Ni mani. Bi sun. Kara nyin konko nyin zabil gaŋo maa nyin ko ka bob ti hali ka ti mi ti masa ka ti kɔn ti ni niŋdi shɛm. Ti ni mi ti ma hali ka di ku yɛn nyɛ ninvuɣ gaŋ maa zuɣu abida. Ka chɛn doli bɔyi ŋɔ. Bɔyi ŋɔ bi ku mali ka boss bɔra nuu zaŋa n zaŋ niŋ o nuu zuɣu dini. O ʒi nyin fine girl. Hey! Come on, come on, we are carrying now. Kila. Ulambe. Adaka shejima chumma. Asha ya sala. Naawuni na ya sala. Mama Adam ti shɛli din kara ya Naawuni ka fara zuɣu A yaa bi saɣi n nabi niŋ kuwa ni marafa. Boss Samara. Boss Samara. Boss Samara. Boss Samara. Zɔri, Shushan, ni a kpaŋmaŋ. Kaman yɛli ni a ku tooi niŋ shɛli, nyama a ti niŋ binshɛɣu shɛli din gari a yaa. Shushan, ka yi bɔri ni a ʒiya ka a niŋ bina maa, a bi daa o zuɣu n-nyɛ Ankuba maa. Shushan, ya a bi daa o zuɣu ka a ku ba maa. Hmm? A kɔŋko yaa bee a ni su yaa ka a niŋ pam maa? A lee mi la a sɔɣimi niŋ bee a ni niŋdi maa a mi lan bi nyari a maa? Shushan, di di tu ni n ŋme a marafa yim ka a kpi, amaa marafa maa m-bɔŋɔ. A bi saɣi ni n ŋme a marafa. N yɛn ŋmahimi kuɣa biɛɣuni a tatabo yi lahi niŋ lala, ban saai Shushan tɔɣa sɔŋ ka. Boss Samara. Shushan ka bɔri ni a chaŋ ka a sɔŋ ni n nyɛvili bihi m-bɔri ni n zaŋ lan chaŋ n-ŋmahi ma hal nti ŋmahi kuɣa maa. Shushan ka a baŋ ni ka bɛ shɛɣu ŋɔ. Shushan. Ka chɛ ka n dol a ka a yiri ya. Yaa chana! Eh? Yeah! Shusha, yaa chana! Boss Samara. Eh. Shusha. Boss Samara. Shukana ŋɔ. Boss Samara. Shushan. A diɛmdi mi. Shushan! Ah, Shushan! Shushan. Yeah! Shushan! Shushan! Ah! Abida! Sorry. An lɔri ma nyɛ bɛ ama la yɛm. Ninvuɣ biɛri ŋɔ maa bɛ yɛn kun yɛm mi. N zɔni ŋɔ bɛ tumma chuuta pam ka di pala chuuta bihi. N puɣisi ba mi lala nti nya ba kpe ŋɔ maa ka Naawuni yu ka m paai ŋɔ maa yi pala bɛ naan kun ya. Ɛɛ Olu Zɔri Olu officer yi bi tumdi yi tuma viɛnyɛliŋga. Ban na yɛn bɔhi ma, Bɛɛ ka a ni yina ti kpɛrina ti tooi faari ka chɛ ninvuɣ biɛri ŋɔ shee ka tiri puhi bɔri ma? A ni tooi bɔhi lala domi ti ni nya polisi tam shɛli yi daa nyɛla bihi. Man n-daa nyɛ daŋsuma zaaha IGP. To di mi n-daa niŋ ka bɛ pansi ma ka n labi yiŋ ti ʒini ka lan tom lan nyɛ Alikuran karim bia. Lala tuun yuui yuui ŋɔ maa nir sa di bi lahi bɔri ni o kpɛri di puuni. Ka n zo ninvuɣ yuui ŋɔ, ninvuɣ biɛri ŋɔ, ka bɛ yuribu ŋɔ, ka bɛ be ya ŋɔ tumdi chuuta shɛli bɛ ni tum ŋɔ maa, ka yi kul be ya ŋɔ polisi, polisi n-nyɛ ya, ka ti yuuni ti nya nya yi mali yin yɛn gbaai yɛlli maa shɛm. Yi lahi mi ni bɛ piigi a poliŋga zuŋɔ polisi, yi din nyɛla yi dɛhiri ninvuɣ yuui liɣiri n-dira. ka chɛ ba ka bɛ tum tuun biɛri tiŋgbani maa ni n-ti tiŋgbani maa zualinsi. To Naawuni yu a pam, ka Naawuni yu ka n chaŋla pɛnsi n-di yɛn chami ka bɛ yeegi a gɔli maa. Officer, I'm sorry. A ku ni va polisi nim pahi ŋɔ zuɣu saha ŋɔ nyɛla ninvuɣ shɛba ban za bɛ Ghana tiŋgbani zuɣu ka ŋ-ŋɔ nim ku tumda ka yi beni ka ku yuuni li. Ka n ku pa n nini ayi n-yuuni ya ni n nya yi ni yɛn tum tuma maa shɛm. Ti ku mali niŋdi fuwaɣili mali niŋ zuɣu ka mi ni yi dɛhirila bɛ liɣiri dira ka chɛ ka bɛ tum chuuta shɛli bɛ ni tum maa. Di zuɣu ni mali yɛtɔɣ shɛli ni n yɛli ya, baŋya yi tuma, baŋya yi tuma, di yi pa lala yi tuma ni saɣim. Yi wumiya? Ti wumiya. Yi wumiya? Ti wumiya sa. Din beni m-bala maa, Zɔri, zaŋm a paɣ maa ka yi leei ka yi kuli a wumiya bee? Yi lee kuli ka yi chaŋ hospital. Ka bɛ ti yi check ya. Amen. Thank you. Samara, Samara, boss Samara. Sobia, yulimi nachibili zaŋ nyɛviya dibu niŋ nachinsi ka dahama ko. Yulimi nachibili ni zaŋ nyɛviya dibu niŋ nachinsi ka dahama ko. Boss Samara a nyɛviya ŋɔ dibu ŋɔ. A yi di saɣi a naan chɛli ka di pa ni lala dabisili kanna a gba biɛɣuni pali a ni pirimi a bia da so tumdi tuun shɛli ŋɔ Nyɛma maa bi mali A yi bɔri paɣa ka o ti yɛli ni o lahi cha A baarila a maŋ suuli Domin ninsali daliri pa zaɣ yindi Ninsali daliri pa zaɣ yini Samara, Samara Ya ciyawa, ya ciyawa, ya ciyawa. Somiya Samara, Samara Samara Joe Samara Ya ŋmaam ka ti chaŋ.